We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uni na ang Balitang Bicolandia. Hatudmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatud nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolovieres. Sarong-harong sa banwaan nin Bombon Camarines Sur nasulo. Kalayo marikas na nagdakula nin huli kan combustible materials sa nadamay na printing shop. BFP, pigihiling ang napabaya ang nakasaksak na extension wire na kausa kan kasulo. Tutukan sa report ni Chris Novello. Sarong-harong ang natumtom makalis magbungkaras ang kasulo sa Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur, pasado alas 7 kasubanggi. Marikas na nagdakulaan kalayo huli sa nadanyara mga gamit sa sarong printing shop na nakapwesto sa loob mismo kang nasulong-harong. Uminabot sa first alarm ang kasulo kon sa inagabutin haros duang oras antes dagos na naideklarang fire out ang lugar. Nagpapadagos pa ang investigasyon kan motoridad alagad na nakasaksak na extension wire. Ang pigutubod ang lagi mitsak ang kalayo. Sabi ka itong may-ari na naghali po kaya siya duman sa residential niya. So may nakasaksak daw po ning mga extension wire. Siguro po ito ang naging kausa. Pero mayo pa po. Haros da iman mapugulang magin emosyonal kan 65 anos si Rosaleo sa nangyari sa Indang Harong. Huli ta solo na sana si Rosaleo. Plano ka ini na makidagos na muna sa Indang Parientes. Da iman ako naguna na mangyayari niyo ta bago ko dyan naluwas, pinapasiguro ko man na lalo na ugang maarkila sa kuya, yun man ang inaasahan ko. Pigaarang pakan motoridad ang kabilugang danyo sa insidente. Nagpagiramduman ang BFP sa publiko na regular na ipa-inspeksyon sa mga profesional at mga electrical installation na kumuna nagiging kausak ang kasulo. Kay Banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Arestado ang sarong lalaki makalis manhabunin motorsiklo sa barangay Binitayan, Daraga, Albay. Sa CCTV na kuakan barangay, may hiling ang nakashort na lalaki na naglalakaw pasiring sa nakaparadang motorsiklo sa luwas kan sarong harong. Sigun sa kapulisan, enot kay ning kinua ang liabe kan motorsiklo asin kan liwat na nagbalik. Dumana kay ni kinua ang mismong lunadan. Nahagup pa sa ibang anggulo kan CCTV ang pag-agi kan motor na pigmamaneho kan sospek. Makalis mag-report ang may sadiri kan motorsiklo, tulos man na nagkundusir nin manhunt operation ang kapulisan hasta sa nasusog sa parte kan Kamalig, Albay. Naaresto ang 29 anyos na sospek na nagpapabisto subuot na sarong photographer, mantang nakuapadigdi ang duwang sachet kan pigtutubudang shabu. Sa ngunyan, nasa kustudiya na kan mga otoridad ang sospek para sa maninigong disposisyon. Kang ato yung kinapkapan, kasabay duman sa nakuha sa iya, may isa siya and base man nagdisa sa pag-uro interview ta, nagagamit. Huma kan pamemeste kan mga kino sa mga umahan, problema kan pirang mga paraoma sa Gainza, Camarines Sur na huri nang nakatanum nin paroy. Alagad magayon na produksyon ngunya na cropping season, pigantisiparan kan Municipal Agriculture Office Gainza. Uyan report ni Jessica Calino. Sa mga panahon na ini, dapat kuta madali na magburak ang mga paroy. Alagad ang 67 anyos na si Tatay Arnold. Nagpapasabwag pa sa naninbanhi sa saindang umahan sa Barangay 2nd District, Gainza, Camarines Sur. Ang mga paraoma kaya sa saindang lugar, nagaharalatan subuot sa pagtanom kada cropping season. Na gusto mi sabay-sabay, ito parang pag ani, sarabay, pagtubo, aram mo ganyan ang problema sa mukino. Dapat, sarabay ka mo pag kuyan para mas kunigong piste, mga arog kang kino, sarabay. Kunde ay sarabay ang pagtanom. Ang nainot na nakapatambo nin paroy, iyuman ang sulamenteng nadadalaganan kan mga pesting kino.
May mga porsyon na nakakalbo o itong nawawaranin tanom, tapig kakakan asin pigpupurutol kan mga kino. Miski nga ni ang mga bagong tubo pasanang paroy, daiman ka inipig papalampas. Kaya apektado ang sa indang magugusi. Harog mo niyan ta, di baga nagbabagyo, so kino, padakul na padakul. Pero pag nagbagyo, so kino, may inaan. Iyan, dakula, may digding problema mga kino. Sa record kan Municipal Agriculture Office, nasa 1,150 na mga paraoma ang rehistrado sa Banwaanin Gainza. Puyong bulanin Enero hasta Pebrero, asin paglaog naman kan bulanin Hunyo. Iyo subot ang mga panahon na dominante ang mga namimesteng kino. Pinurbara naman subot ining lasunon kan opisina. Alagad wa epek daa. Ang nahiling ka tong sa part kang Mindanao na technology, ang hinahalo ninda semento para pag nagkakan siya, nataga sa tulak. Iyon naman siguro ang i-apply mingon niya. Safe man daa ini asin di man maapektaran o makakabalyo ang lason sa mga pananom. May mga propuesto naman ang maugainza sa National Irrigation Administration nganing madugangan pa ang irrigation system sa saindang banwaan na syertong makakatabang sa pag-uuma. Positibo man ang LGU na magiging magayon man giraray ang produksyon in paroy ngunya na cropping season. Mahal ang paroy. Pero inaabot sa pag-dry 29 and pag mga 25 to 27 ang fresh. Iyon naman ang nagda-drive sa mga farmer para mag-plant na ma-inspired. Kaya ngunyan, expecta po na dakol ang aning ngunyan kasi dakol ang nag-farm. Pigyan kami narman ang mga paraoma na pakatanom, mag-file tulos nin insurance, komo pag-andam sa mga danyos na day piglalaoman. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga PUV na rutang eastbound Naga vice versa, maagi na sa Almeda Highway puun sa aga Pebrero 1. Mga tsuper nagaagrangay ngunyan, ninhulikan antisipasyon na magluya subuot ang sa indang kita asin pasahero. Ang detalye aramunta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Okay, taon pang 2014, kanaipasa ang Ordinance No. 051 na nagmamando sa mga pampaserong PUV na mag-agi sa Almeda Highway Alagad Makaliskate ang siyam na taon asin man konsiderasyon. Maigot na yan ipapautom sa aga, Pebrero 1. Kung ngunyan nakakaagi pa ang mga pampaserong lunadan si Rincan Bus, UV Express asin jeep na biyaheng eastbound sa Rotonda, diretso sa National Highway na sakop kan mga barangay kan Concepcion Grande asin Pequeña, puon sa aga, obligado na mga ini na mag-agi sa Almeda Highway. Nanotaran kay kan Public Safety Office na nagpupundo para mag-pick up nin mga pasahero ang mga PUV sa porsyon kan Rotonda na nagpapagabat subot sa bulus kan trapiko. May mga PUV man na dain na naglalaog nin terminal. Kinakaipuan na subot na implementar ang ordinansa makalis ang nagkapirang konsiderasyon. Haloy na mga sa ordinansa, nasugot kita na i-check katuwang po digdi ang LTFRB sa ang Bicol Central Station, pati ang Naga City Police Office na i-enforcer na so ordinansa. Ang mga tsuper, antisipado ng maluyo subot ang sindang kita huli kan lakdang na ini. Maninibago man subot ang mga commuter urog na tanatuod na ang mga ini na nag-aagi sa rotonda ang mga pampublikong lunadan. Talagang mayo na po kaming makukang pasero duman, sir. Talagang maloyang kayo. Mayo man po kaming mag-inibog. Iyo pong kagusto hanggang City Hall. Maloya da po kayo ng pasero, sir. Tapos may mga pasero po kayo, sir, na nag-aagi sa Concepcion, Grande, Arugan, sir. Dahil naman po makakaduman, sir. Mapaparayo pa po ako, ibis na masara ni Igda sa kaya. Nagkaigwa naman subot ng sereneng pagtiripon kay Banan ang manlain-lain na stakeholders ang dispaman ni pautom ang rerouting kan mga biyaheng eastbound. Gate obheto man kan lakdang na inimas pagmapagian ang bulos kan trapiko sa rotonda na nagiging area of convergence kan traffic lalo na tuyong rush hour. Kate? Diyos Mabalos, Chris. Wedding coordinator sa Goa Camarines Sur, garo iyo ang naging groom, makalis na kargahon kay ni ang bride hali sa malaboy na lokasyon. Newlywed couple may pagklaro man sa naglakop nindang litrato. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Mayo na nin mas maugmapa na may kasal sa taong padangat mo. Asin iyan, mahihiling hasta sa mga video o litrato kan kinasal, siring na sa nakaini. Happy-happy, mantang karga ni boy si girl. Alagad ang lalaki sa litrato. Igwa subuot nin ikaklaro.
I'm not the groom! Tamaan sa indong nadangog, bako siya ang agum. Siya, si Junjan, Pakay o si JJ, ang wedding coordinator kan couple. Alagad JJ, anyari ba ya, taikaan may karga kan bride? Sunod-sunod na araw baga kaya mauran. Ngunyan, may portion duman sa location na malaboy talaga din. Tapos kay puhan may magbalyo duman sa may fountain para day din maatian si bride. Siyempre naka wedding gown siya. Yun, nag-initiate na lang din talaga ako na ako na mabuhat. Sa paoro asikaso niya nin mga kasal, prenup asin iba pang okasyon. Day talaga da ang maibitaran na kakaipuhano ni JJ na mag-step up. Asin go the extra mile nga ni isa ng maging smooth man and flow kan event. Alaga din niya man subot intensyon na ma-overpower and roll kan groom o kan iba pang nakakatabang ninda. Ginaguide ko lang sinda, ngunyan, iyo lang talaga itong nahihiling ko na madaling gibuhon para mas mapadali ang mga bagay-bagay kasi trabaho ni coordinator na mapasmooth ang flow kang, per, ano, kang event. Ang kliyente ni JJ sa naglakop na litrato, sinda Mr. and Mrs. Lowie and Mary Joy Cinco. Nasa sarong lokasyon sa naan kasal asin reception, kaya makalihis ang seremonya. Video asin picture taking na from one location to another antes na magpasiring sa reception. Si Sir Jay, kaya nasa kataid ko talaga, tanag-assist. So sabi ko kay Sir Jay, Sir Jay, niya ako, malubog niya ako, naka-heels ako, panahon ko niya ako ni. So ang ginipo ni Sir Jay, dahil ng ano, yung hapot-hapot, dahil ng ano-ano, kasi talagang action tulo siya, kinulkul niya ako. Tapos binaliw ako doon sa part na halos 5 steps man lang ani ko ta ito. Alagad pagklaro man ni Mary Joy, bakong week, asin kayang-kaya siyang kargahon kan sa iyang agom. Biriglaan sa nakayaan ng yari, takaipuhan naman nindang maghidali, nganing makakakana ang nagahalat nindang mga bisita. Ano lang, siguro kung ma-post ka mo, dawat di ka magpaaram, at least aram nindo si story behind kang picture, bako lang kita, basta lang kita ma-post. Mas naging memorable da ang ani ang sa indang kasal, ninhuli man sa naglakop na litrato. Alagad sana, good vibes na sana daa, as in day naman pagkansawan pa, ang sa iyang loving mister. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Apat na persona arestado makalisak yadahon kan mga otoridad ang pigtutubudang drug den sa Calabanga, Camarines Sur. Labis ang gatos mil pesos na kantidad ng ilegal na droga na kumpiskar. Tutukan sa report ni Chris Novello. Sinakyada kan pinagsarong pwersa kan Pideya Camarines Sur asin Calabanga PNP ang pigtutubudang drug den sa barangay Sabang sa Calabanga, Camarines Sur. Apat katao na nakop sa nasabing operasyon kay banan ang mismong drug den maintainer. Bantang nako sa mga ini ang 102,000 pesos na kantidad kan pigtutubudang shabu. So this operation was emanated last year. So this is a month long operations that we conducted casing surveillance, several casing surveillance, test spice. Halipas subot sa Naga City as in tinimbak Camarines Sur ang supply. Kan drogang pigbabariwas kan mga nadakop na persona. Mayira subot kan mga parokyano kan drug den. Mga parasira na residente man sa Nakan barangay. Sa katunayan susug sa barangay kay banan subot ang nagkadarakop na persona. Sa 140 ng drug surrenderisa sa indang lugar. Sa totoo lang po, ang problema sa illegal drugs di kisaw sa mga barangay medyo malala. Again po ito eh. Again ang lugar kang mga parasira. Nangapodan man ang autoridad sa residenteng nasa watchlist pa na pundo na ang pagkakaimbuelto sa pipapangalad na bulong. Kay banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Lalaki sa Pulanggi, Albay, irido makalis mabudalanin subuot marikas na armored vehicle, SUV na damay man sa insidente. Mantang sa Naga City, sarong dayuhan, gadan makalis makapairarong sa truck na nabangga kan sa iyang pigmamanehong motorsiklo. Si Chris Novello naka-alerto. Namimiripit pa sa kulog mantang nasa tahok kan tinampo ang lalaking ini. Nagsapod ning lugan sa lawas ang lalaking nasa video makalis mabudalan kan sarong armored van. Ang pigmamaneho kay ining tricycle pagabot sa barangay Ubaliw, Pulanggi, Albay. Sigun sa report, parehong pasiring sa direksyon kan huwas Albay ang duwang bihikulo. Marikas subutan padalagan kan armored van. Hasa sa mabudalan kay ini ang tricycle sa nadamay pan sarong SUV na nakaparada sa gilid kan National Highway. Mayo manay nalugadan sa lunad kan armored van asin SUV.
Sa Naga City, puminairaroman ang sarong 36 anyos na American citizen makalis makabanggaan pagmamaneho kaining motorsiklo sa double-decker truck sa Almeda Highway sa Barangay Concepcion Grande. Dead on arrival sa ospital ang rider na napag-araman na may pason ng international driver's license. Direksyon pa Del Rosario Subot ang motor mantang pabalik ng Laguna ang truck. Wasak man ang ibabang parte kan truck huli kan insidente. Pagising ko po, parang mayroong tumunog na ano, nagkatak. Tapos sabi nila, hindi nag-iingat kasi eh. Yung pagbaba ko po, meron pong tao sa ulalim. Eksaktong pag-abot digdi sa may part kan crossing kan Sol Street sa kan Almeda Highway, ining nakamotorsiklo na Amerikano, nagbangga da duman sa road barrier, and pagbangga niya duman, nag-swerve, pawala, na enroads duman sa linya kay itong truck. Daina na determinaran kan motor edad kung nakainomang rider. Dinhuli tamay na ining buhay kan darahon sa ospital. Nasa kustodiya ngunyan kan Station 2 kang Naga City Police Office ang driver kan nasambitan ng truck. Kay banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, sarong low pressure area ang padagos na pigmomonitor sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Huri ining nanotaran sa rayong 225 kilometers southeast kan General Santos City. Sigun sa pag-asa, nagtitinir na hababa ang tsansa kaining maging bagyo asin deiman piglalaoman na maglaog sa par. Alagad padagos na mapauran ang trough o parte kan mga panganurun kan LPA sa Mindanao. Kasabay man kay ni ang pagdanay pa kanamihan sa iba pang parte kan nasyon. Katakod kay yan basado sa datos kan Metro Weather. May tsansa nin uran sa pirang parte kan Bicol Region, urug na sa Camarines Provinces asin Albay. Kaya sa mga kapuso sa nasambitan ng mga probinsya, mag-andam po kita. Posible man na ma-experyensya nin uran ang iba pang parte kan nasyon, urug na ang Mindanao kung sain may heavy to intense rains. Mientras tanto, maukol asin delikado pa na maglawod sa Eastern Seaboards kan Southern Luzon, Visayas asin Mindanao. Naging mainit ang labanan sa championship kan NCAA Season 99 Beach Volleyball Tournament sa Subic, Zambales. Ang mga nanggana bistunta sa report na ini. Exciting asin makapugol hinangos ang championship kan NCAA Season 99 Beach Volleyball Tournament na pigundusir sa Subic, Zambales. Dukot ang naging laban kan University of Perpetual Health System Delta Altas asin Mapua University Cardinals sa Beach Volleyball Men's Division na naghaluisan na ninduang set. Makalis na magbutas ni matitinding spike sa sin blocking kan Altas team captain na si Louis Ramirez na sungkit liwat kan defending champion UPHS Delta Altas ang Bulawan sa final score na 21-13. Malakas yung pakiramdam namin na kaya-kaya namin mag-champion yan. Nakaguno man in Bulawan sa women's division ang Kolehiyo de San Juan de Letran Lady Knights kontra sa San Beda University Lady Red Spikers sa score na 21-16. Ang Lady Knights nagbutas ng spikes na naglabot sa depensa kan Lady Red Spikers na dikitan pang makahabol sa second set. Sabi po sa amin, one game at a time lang po kami, tsaka mag-enjoy lang po sa loob ng court. Sinagalan po namin every game, tsaka tinrabaho po lahat-lahat ng game. Sa Junior Men's Division, ang EAC Brigaders ang pigbisto na champion makalis na daugon ang LPU Junior Pirates sa score na 15-10. Sobrang kaba ko po na strategy pa rin po, then teamwork, enjoyment. Most valuable players in the Gia Marcel Makilag, Louis Ramirez, asin Alijan Abdian. It was a success and we're thinking of putting a girls division next year. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mayorya kan 27 barangay sa Naga City nagagamit nin reenacted budget gikan sa taong 2023. Mga barangay na dai paaprubado ang budget kay puhan nang makapagpaaprubar ang test matapos ang primerong kwarto kan taon sigun sa City Budget Office. Uyang report ni Chris Novello. Patapos na ang Enero 2024 alagad.
Reenacted budget o pondo pagiraray ka nakaaging taon ang ginagamit kan 27 barangay sa siyudad ni Naga. Susog sa city budget office kan siyudad ang kasiributan sa buot ka nakaaging eleksyon. Ang pigtutok dong rason kung tano dahil nakapagpa-aproba ng budget ang 27 barangay sa siyudad. May mga barangay man subot na baogan barangay kapitan na nagaigon nin pagira sa pigtutulod na budget. Ninhulit na reenacted budget, limitado ang mga programa asin proyektong ipapautob kan sarong barangay. May mga projects and programs kamong di pwede ma-implement. Like ang mga capital outlays, like mga infrastructure, di po yung pwede ma-implement. Ang pwede sa nasubot na marilis na pondo ang para sa honoraria kan mga empleyado kan barangay as in basic services, siring kan maintenance and other operation. Inabiswa naman kan opisina ang mga barangay na dapat makapagsumitir as in makapag-aproba kan budget antes magtapos ang primerong kwarto kan taon. Kaya ang barangay council kan dinaga higot sa pag-review kan sa ng proposed 3.4 million pesos na budget ngunya na taon. Si 1 month na transition period, so may mga sarok talaga siya sa naging factor. Pero sa ngunyan, ang samuya pong barangay, tigaayos na si Gabos na Papeles. And baka this week, or kung bako man, by next week, mapareview na kami sa City Budget Office. Liwat man na pinagirumduman ng mga barangay na dapat tulong bulan antes magtapos ang taon, andam na ang proposed budget para sa masunod na taon. Binibilog ang budget kan sarong barangay kan real property taxes, business taxes, as in 20% na hiras hali sa national tax allocation. Kay Banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Pag-ataman asin pagpapadakul ng mga livestock siring kan urig asin manok, pigihiling na maserbing dugang nakabuhayan kan pirang mga paraoma sa banwaan ni Pili Camarines Sur, urog na kun medyo magtumal ang produksyon sa saindang mga umahan asin tanuman. Kun paano, aramunta sa report ni Jessica Kalinog. Dinakulaan na daakan 50 anyos na si Tatay Eddie ang pag-ataman nin free-range chickens o itong nakalaya sa nang mga manok. Sigun sa iya, dakulang ekonomiya ang siring kaining sistema. Tadawa pagas o paroy, pwedeng ipakakan sa mga ataman niyang manok. Hindi medyo nakatipid kang maray. Pero kung nakakulong, makunyang kang maray kang pambawag. Ang pag-ataman nin livestock, siring kan mga urig asin free-range chickens. Saruman sa mga nahihiling kan Municipal Agriculture Office kan Pili na pwedeng alternatibong hanap buhay kan mga paraoma. Nganing enkaso man na magluyaan kita sa pag-uuma o pagtanong, maiba pang pwedeng makuanan ng dilihensya. Enot nang nagpanaon ng hito fingerlings asin net an opisina, mga orig asin feeds asin iba pang asistensya. Kaninero 24, nasa 300 heads nin free-range chickens ang ipigpanaokan maupili sa apat na asosasyon sa banwaan. Proyekto ini asin asistensya kan lokal na gobyerno mismo. Aramdaman po baga na ang mga parauma ang nagtatao ning pagkakan sa mga tao, kaya tinatawan taman ning magayon na asistensya para makatao man sinda ning magayon na production para makadagdag sa pagkakanaasin sa akong ekonomiya kan sa tuyang banwaan. 75 heads ang narisibikan lambang benepisyaryong asosasyon, siring kan grupo ni Tatay Ramon. Ito tapos, i-disperse me ito sa mga miyembro na makatabang man sa Indang Gabos. Mga 100 po kayang member ng Samuyang Organization. Diversified farming na daangani ang pigtutulod kan Department of Agriculture sa ngunyan. Naapwera halimbawa sa pagtanom nin gulay o pag-uma, pwede man mag-atama nin orig, manok, baka o iba pang hayop. Sa kanyugan, pwede man magtanom nin mais o iba pang gulay asin prutas. Nganing enkaso man na day magtrayumpo ang produksyon sa sarung hanap buhay, may iba pang pwedeng makuanan nin panggurugastos sa Oroal daw, an sa tuyang mga paraoma. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Labi sa 70 benepisyaryo ang natabangan kan negosyo starter pack kan Peso Camarines Norte sa tabang kan Dole Integrated Livelihood Program. Sigun sa Dole, saro sa mga rekisito na pighagad sa mga ini, dapat makusindang benepisyaryo kan iba pang programa kan ahensya arug kan 4Ps. Obheto kan nasambitan ng programa na matauanin chance sa an mga tios na pamilya na magkaigwanin kabuhayan sa paagi kan pagnenegosyo. Pigsairaruman ang mga benepisyaryo sa training para sa tamang pagmamanehar ka negosyo asin pagbugtak nin tamang presyo sa saindang mga produkto. Dakula man ang pasalamat kan mga benepisyaryo sa nareceiving tabang gikan sa gobyerno.
Pigpo na na kan lokal na gobyerno, kapulisan, asin iba pang grupo an orientation, asin profiling sa LGBTQIA+ community sa banwaan kan Magallanes, Sorsogon. Sigun sa LGU, obheto kan aktibidad na magkaigwanin konkretong impormasyon sa nasambitan ng sektor na magiging basehan sa mga posibleng programa, proyekto, asin iba pang mga aktibidad para sa INDA. Naglalauman ang lokal na gobyerno na dakulang tabang inip para sa pagkakapantay-pantay kan mga namamanwaan sa Magallanes. Mientras tanto, igwaman ni nakatala ang schedule ang kada barangay para sa nasambitan ng profiling. Habi sa pag-crochet, kumikita ang kabuhayan ng unyan kan sarong ina sa Camarines Norte. Sa iyang crochet flowers, pwedeng ipanregalo urog na sa paparaning aldaw ni mga puso. Uyan istorya ni Rosie Nieva. Aros tuwang simana na sana, aldaw ni mga puso na. Kadalasan, mga burak, tsokolate, asin stuffed toys ang panregalo sa mga padangat sa buhay. Alagad mo niya na taon, ibahon tadaaan style kan sa indong mga panregalo. Sa banuan kaya kanda at Camarines Norte, patok mo niyan ang magagayo na burak na ini. Mga bouquet of crochet flowers na gibok ang 32 anyos na si Joanna. Sa presyong 150 pesos hasta 700 pesos, pwede ka nang makabakal ng crochet flowers na long-lasting pa daw kung ikukumparar sa mga preskong burak na nag-aabot sana sa pirang aldaw ang buhay. Ang crochet is matagal ang niya span. Kumbaga is matagal yung buhay niya. Kasi pwede mo siyang ikip. Then, pwede din siyang maging design sa bahay mo. Sigon kay Joanna, elementaryo pa sana siya na kanood na siyang magansilyo. Tinutukan niya ini hasa sa nakabilog na siya ni manlain-lain na disenyo para sa mga bag, lace, cellphone bag, at sinibapa. Kaya ang dating nagsisirbisa na niyang hobby, sangunya naging kabuhayan na niya na dakulang tabang andara sa iyang pamilya. Ang pagkukrochet ay stress reliever at magagamit at kumikita ka pa habang nakaupo ka. Kumbaga is nanay na, negosyante pa. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode niya ini as in iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hala sa man iba-ibang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagserbi sa nasyon.